mempatu lako nene'na Rigel, lu lako inanna sia nene'na Rigel. Cek satu. Tabe', den dukapa iamotu rombonganna ba'tu sangsiturusanna Nene' Dakila, io mai Makale. Rombonganna ba'tu sangsiturusanna Arto Tandungan Makale, mintu'na to mempatu lako mama'na Kila. Jadi mintu'na to mempatu lako mama'na Kila. Jadi katongkonan kamarintinanta sisola pa'inan kalua'ta. Dio mai mintu' taruk bulawanna nini' kandorena te dao Puang. Langngan ditimang ma'bulo sanglampa, rekke dirande ma'tallang tangke disola. Tabe', lako kita to sae tongkon, iatu kitanna rampo ma'tete metua, ba'tu ma'tangkean suru', sia mempatunna lako indo' to balu, iatu la tasituruan, la tasipatuan, iamotu anak to mate. Ba'tu Rian raka, papa'na raka Kiran, Wendi raka, iato sola tallu sia Maya. Jadi na iamora siatur to sola a'pa'. Jadi iatu kita rampo ma'tete metua ma'tangkean suru', sia mempatunna lako indo' to balu, iatu la tasituruan, la tasipatuan, tamani pole sarunna te mai tangkean suru'ta, iamotu anak to mate, bai pada moto kurre sumanga'. Hah? Sa'ra. Iya. Karena belanna tena siamo te to ratunta, tu randang tongkon. Ko iate kita to mangkambi', ko bisamo dipasitiro-tiro tu pangkambi'ta, ta ma'wala meron den toyong boko. Iya. Siwa lagi sasi meron dio. Iya, penting tae' sitangga, ma'pasilaga. Na sengkiki tong pandita sia pihak keamanan ke den ko bisitangga. Iya. Oh, bisitangga iya, tako tahan ko sus. Masalah bisitangga ako. Iya. Bisa ko bisi gara-gara tu to mangkambi'. Iya, iya, na den komi la sigoro', oh, silomba lari komi dari ketukaran. Iya, iya, te kita mentu keluarga. Ta sikamala-mala itu saringan ro pintu gerbang, ta pakendek kirekke. Ta mane ma'pasilaga. Iya, maketore. Iya, ta mangura, tampo bersatu. Iya. Sangmanena papindi na male nasang rekke to saringan, ta pakendek kirekke to saringan do. Iya. Tampo bersatu, na ke'pe' bersatu, male nasang rekke, pakendek kita saringan do. Iya, tae' na den ma'pasilaga ke, tae' na kendek rekke tu saringan. Orang di baca, tambai sangmane-mane, ta pakendek kita saringan rekke. Iya, do pada bantu ki sa Pak RT dulu sana, kepala sola masyarakat, keluarga. Iya. Iatu to mangkambi' na bisa mane na pasitiro-tiro tiro mana. Ya, ya. Iatu lainna apa silaga boko' dapur umum. Ya, yang boko' dapur umum. Ya, tero mana bapakna Patris, sola tero mana nenekna Laso Kevin. Ya, butung sikaduamo tu to mangkambi'na sama mai. Ya, iate kamu to matua na torromo ko mentiro to ma'barung, iate mai to mangkambi' na ia ulu apa silaga. Cek, satu. Ba'tu umbai nasanga uala te siane Lembang inde na kami re kami ulu Sangalla' de uala sikandappi di makula'na. Bai na beruomo yong mai tu uala, na diong ria makula' tu uala. Iyo, yong ria lu Sangalla'. Iyo, toda kapalana tubisanna mo sampani te bai rarang bala kayan do. La morai mo sikandappi mabongi malillin. Tabe' dimpate mai dipotomadonna tu rambo tama te katongkonan. Iamotu rombonganna ba'tu sangasiturusanna keluarga Nenek Yuri Bela Tengan. Bereng inde pantunu, eh. Pantununna Mama Dinda. Pantununna Mama Dinda, papesonni mai, eh. Ninde. Alai milako. Baru kumpapanian, tak nak. Diri, diri. Inde ripantunu, eh. Rente ketero ripantunu. Lassakana, malalikanna, na balangana. Ya, patari karung gitu. Paene to. Pantununna almarhum Nenek Sandi, baru kumpapanian mai. Dipatamai. Nggih. Paku karung. Tak ada bisa teke. Konni to, anak kata yonna bayu mai. Papanian. Indiri. Dalam bisa dalam dia kami satu tu. Nenek Sandi. Ya. Pantununna pamakuna dari pendeta, ya? Ya. Kami sini. Patama mami ni, wai tai, iya. Pedi tolo bakal, patama nila. Patama mami langsung lo. Balangana. Ya, ini, Pak. Mami pip, inde kamu dami pip, miala te. La mipakendek pip. Pip. Ya, lenteke na misa', na ia tolo' bamba sitarru'. Ya, tolo' bamba sitarru' satu. Ia tolo' dapur umum. Catat, catat itu anu. Inde kamu lo' dapur umum, miala mati te la mipakendek te. Hah? Dapur umum. Iya, betul, lenteke. Lenteke na misa', lenteke palompo. Pasi bite. Dia. Ya, baik, so.